Makasih, Nang, ya. Boru, bere. Kita panggil Ompu Andin Sigalingging boru Situmorang. Apa bersedia di tempat? Oke. Siap. Silakan. Horas. Ai dia do? Sampe meledak mik on ah. Jadi santabi di hulahula nami Situmorang, PSSB se-Bandung Raya, ala hata sambutan nama on sian mewakili boru, bere dohot ibebere. Molo tung singkat pe hubaen, tar 2 jom las ma rohanta ate. Alana mamereng hita tu tingki, hanya 2 menit. Parjolo sahali, tapuji ma Tuhanta di parpunguanta di bagasan tingki on. Ala boi hita marpungu di bagasan holong na sian Tuhanta i. Alai nangkin on adong manungkun, apalagi sudah pantanda, sebelum so hudokkon hata sambutan saotik, huperkenalhon jo diringku, au ma marga Sigalingging, mangalap boru ni raja i, boru Situmorang, tinggal di sektor Bandung Timur. I ma tarsongon tusi. Jadi, molo tung so hugoari pe amang, hamuna hulahula nami pengurus PSSB se-Bandung Raya, ala hurang dope au sosialisasi anggo na jolo, punguan Sipitu Amanna i do na huboto dope. Alai molo tung pe intina i hudokkon, naung sude ma hamuna pengurus ni hulahulangku Situmorang, PSSB se-Bandung Raya, naung marsidohot ma hamu amang di hatangkon ate amang da. Jadi na huhormati hami, amanta pendeta S. Situmorang, na sian Jakarta. Paduahon, na huhormati hami, Ketua DPP DPW Jawa Barat, amanta i Profesor Doktor Insinyur B. Situmorang. Horas amang. Nang jajaranmuna, isi do hubereng inti ni sude, Ompu Elia, ate. Ba naung sude ma hamu na hupandokkon i, maupun di tingkat DPC se-Bandung Raya, tingkat sektor se-Bandung Raya, nang parpunguan horong-horong hita Sipitu Ama PSSAB se-Bandung Raya. Horas ma amang di hita saluhutna. Jadi, laho ma hita tu inti, hami atas nama boru, bere, sangat marlas ni roha do di tingki on. Ala marpesta bona taon hita, i ma pomparan ni ompunta Situmorang, Tuan Suhut ni Huta. Tontu, acara on boi mardalan dohot denggan atas kerjasama yang keras di ketua panitia, i ma amang ketua Ompu Ariani Situmorang, boru Nababan, sangat luar biasa. Atas kerjasama yang baik, khususnya dipromotori wakil ketua panitia, halak amang Lae Simarta, boru Pardede. Sangat luar biasa do bohali mamereng di parpunguanta di tingki on, khususnya Lae Simarta, sangat dilean do rohana, mulai dari awal sampai di tingki on. Jadi mauliate ma di amang Simarta ate. On ma kerjasama yang baik, tanpa perintah, siap dilaksanakan. Alai saluhutna on atas bimbingan amanta ketua umum, i ma Sintua Doktorandus M. Situmorang, M.Si., inang i. Tong do silas ni roha on atas bimbingan ni amanta ketua DPC-ta. Tarlumobi amang penasehat, Ompu Beni Situmorang. Sangat luar biasa, setiap ada rapat hadir, walaupun umur sudah lansia. Mauliate amang ate, Ompu Benedik. Hidup penasehat, sangat luar biasa. Sedangkan amang Ompu Benedik nunga lam usia di atas 70 tahun bisa hadir. Hape hami angka naumposota, angka naumposo on do terlambat hadir. Jadi, au sebagai boru di Sipitu Ama, khususnya di Tuan Suhut ni Huta, mengharapkan tu hita asa talean rohanta tu punguan PSSAB se-Bandung Raya, khususna ma tu Tuan Suhut ni Huta, asa melapor diri ma hita, tadohoti ma arisan di setiap sektor. Sebab arisan adalah do da salah satu pengikat di hita di parpunguanta di Tuan Situmorang Suhut ni Huta na adong di Bandung on. Jadi au atas nama bere, dongan boru dohot bere, asa marsidohot ma hita. Molo lam torop hita, songon hata ni situatua na, tamtamna do na tajomna, rim tahi do gogona. Molo marsada do hita, pomparan ni ompunta Tuan Situmorang, PS, SHB, nang tuan suhut ni huta, tentu kita akan disegani dan dihormati oleh marga-marga yang lain yang ada di Indonesia, khususnya di Bandung Raya. Hidup Situmorang! Jadi, ala singkat nama hatangkon, ndang poda do ganjang sidohononku, songon angka motto na hea tabege, marga yang besar adalah apabila ruas i dohot aktif di punguan i, banyak berbuat, sedikit menuntut, i do intina, maupun di PS, SHB, maupun di tuan suhut ni huta, harus kita pakai motto itu. Sedikit, banyak berbuat, sedikit menuntut, hanya i do na huboto, sada punguan, asa balga punguanta on. Jadi parpudi ma songon hata ni situatua sidohonon nami, ba sibingot ma na maroba, sitapitapi ma pidong ni Toba. Hami atas nama boru dohot bere, atik adong kesalahan nami, kekurangan nami, maradophon hamuna hulahula nami, mari kita di pesta bona taon on saling memaafkan, asa dapot hita silas ni roha. Ala hutanta be do mardaohon tiap-tiap sektor, dohonon ma, napuran ma na tano-tano, rangging masiranggongan. Molo pe angka sektorta mardao-dao, sai tongtong ma tondinta i masigomgoman. Niluga ma na solu, toho di rundang ni bulan. Saluhutna ma hita on leleng mangolu, jala hipas-hipas, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Horas, hidup PS, SHB, hidup suhut ni huta. Amin. Mauliate ma. Semangat 45 ya, membara sekali. Oh, baru makan, Ama. Oke, oke. Baik, selanjutnya kita berikan kesempatan kata sambutan dari ketua terpilih, Amang Sintua Drs. M. Situmorang, M.Si., boru Manik. Kami persilakan. Syalom. Salam jabi-jabi sisangapon. Kurang kompak. Alai na mangan langisi itu naik. Salam jabi-jabi sisangapon. Mauliate. Di hamu amanami, inanami, nangkin na hudokkon angka na nihormatan, angka natuatua nami dison, alai sahali nai dohononku, salam hormat nami tu ketua DPW Jabar, songon i dohot ketua horong, wakil ketua, sekretaris, jadi lengkap, luar biasa. Nang songon i undangan nami, ketua-ketua DPC, adong diundang hami tolu ketua DPC, hadir lengkap, nang songon i nang anggi doli nami, dohot haha doli nami, ketua-ketua horong luar biasa. Jadi tanda ma memang naung mangolu parsadaan i. I do dohononku. Alai ndang huboto i ala na ro do ketua DPW i na laku kan. Parsadaan i alai pos do roha ala na mangkuling do mudar. Mangkuling mudar di hita parsadaan Situmorang Sipitu Ama dohot boruna. Na naung disepakati hita marhite-hite mubes taon 2021. Laos i do na tahalashon di tingki on. Molo songon au saotik nama sidohononku di hamu amanami, inanami. Pada acara ulang tahun dan pelantikan ini merupakan momentum cukup berharga. Kegiatan ini merepresentasikan betapa besarnya hasrat, keinginan, kerinduan punguan pomparan Situmorang suhut ni huta dohot boruna menjalin keakraban persaudaraan antara na marhaha maranggi, mardongan tubu, marhula-hula boru yang disebut dekat maka sayang. Jadi alani angka hajolongkon do, asa boi marpungu hita, asa boi songon godang i. Inilah yang harus kita junjung bersama, sebagaimana yang tertulis dalam firman Tuhan, yang tertulis dalam Psalmen 133 ayat 1. Ida ma dengganna i, dohot sonangna i molo tung pungu sahundulan angka na marhaha maranggi. Apabila kita renungkan, memang firman Tuhan ini mempunyai makna pentingnya marsada ni roha, marholong, merasa memiliki di bagasan punguan. Semua harus bersama-sama, baik di dalam sukacita maupun di dalam dukacita. Kita harus senasib sepenanggungan. Pengurus tidak ada artinya apabila tidak bersama-sama dengan semua anggota. Saya masih ingat kalimat yang penuh makna yang disampaikan oleh Presiden pertama Republik Indonesia. Didokkon halak borunta nangkin i, unang tabereng aha dilean punguan i tu hita. Alai tabereng ma aha dilean hita tu punguan i. Jadi didok, jangan tanya apa yang diberikan kepadamu, tapi tanyalah dirimu apa yang telah kau berikan terhadap negara. Demikian juga terhadap punguan. Jangan tanya apa yang diberikan punguan kepadamu, tapi tanyalah dirimu apa yang telah kau berikan terhadap punguan. Jadi, ingkon renunganta do na amang inang, asa unang sai adong di hita berbeda pendapat dohot angka perselisihan. Kami berharap setelah dilantik Dewan Pengurus Cabang dan Pengurus Sektor dapat menjadi, au hata ni profesor i do dohonon, parhobas. Jadi hita na dipilihna jadi pengurus, parhobas di punguan i ma hita. Bukan melayani, bukan dilayani, tapi harus melayani. Jadi molo parhobas i do melayani, tidak pandang dia jadi hula-hula, tidak pandang dia jadi boru, tapi bersama-sama untuk melakukan kebaikan terhadap semua punguan, terhadap semua anggota punguan. Itu yang kita cita-citakan. Kemudian tugas kami sebagai ketua horong, songon dalanta parsidohot, masuk ma hita saluhutna di punguan cabang PSSAB, di dia pe hita maringanan. Tong do dohononna. Molo hita bagian ni parsadaan ni Situmorang Sipitu Ama dohot boruna. Jadi molo tung pe tabaen angka horong-horong i sebagai pondasi ni laho pabalgahon parsadaanta. Jadi unang salah persepsi hita, molo adong pe dibaen tugu i sada parsadaan do di hita i, dohot salam jabi-jabi sisangapon, ndang maralo i dohot agama. Maksudna adong do tona disi. Jadi molo dibaen pe i, molo sebagai motto ni parsadaanta, ndang na manomba jabi-jabi hita. Alai sebagai simbol parsadaan naung dibaen ni ompunta na jolo di bona ni pasogit. I do na nipatuduna isi. Di amang dohot dainang dohot hadirin yang berbahagia, pada kesempatan ini izinkan kami untuk menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya. Na parjolo tu Ketua DPW Jabar, Amang Profesor Doktor Insinyur Bernhard Sitohang yang bersedia hadir pada hari ini, kesempatan ini. Na paduahon, kepada Ketua DPC Bandung Raya, Cimahi KBB, Kabupaten Bandung, yang sudah menghadiri acara ini. Songon i nang ketua horong sian DPW, songon i nang sekretaris sian DPW. Tu angka damang dohot rombongan, ketua-ketua horong pande, horong Lumban Nahor, songon i nang Tuan Ringo, nang hahaanggi nami. doli mangambat raja i tubungna bona ni onan na hadir kesempatan ini. Terlebih kepada seluruh amang inang na adong dison, na dohot berpartisipasi, molo di godang dipasahat rohanami tu hamu. Di angka roha dohot partingkian tarlumobi ma angka bantuan-bantuan asa boi taulahon songon pestanta di sadari on. Secara khusus tu panitia, molo di godang dipasahat rohanami tu hamu, wakil ketua, ketua, dohot saluhutna borunami, ndang boi tarulahon hita on anggo ndang adong borunami rap dohot hami hulahula. Sai dos ma rohanta torus martangiang hita tu Debata. Asa sai tongtong dipasupasu hita. Dilehon hahipason di hita tarlumobi sada ni roha. Asa anggiat tu joloan ni ari on lam tapadimundimun punguanta on. Na terakhir sidohononku, au molo nangkin marumpasa anggo au dohononku pantun do. Pantun. Padi ditumbuk menjadi beras, letakkan goni di atas alas. Pengurus yang baru harus bekerja keras, bukan untuk bermalas-malas. Atur strategi, atur siasat untuk menangkap hewan buruan. Selalu komunikasi dengan pengurus cabang, ada yang kurang, mintalah bantuan. Songon i ma hata na boi hupasahat tu angka damang dainang, molo tung adong na marlobi hurang, mangido hami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi mauliate ma di Tuhanta. Boti ma, mauliate. Mauliate di amang ketua. Baik, kita lanjutkan. Kita meminta kesediaan Amang Penasehat DPC PPSHB, Ompu Benedikt Situmorang Boru Sitorus, untuk menyampaikan kata sambutan. Kami persilakan. Mauliate di hita saluhutna na huhormati hami jajaran DPC Jawa Barat. Na huhormati hami DPW, DPW do. Na huhormati hami DPW PSSAB Jawa Barat. Baru na huhormati hami DPC PSAB se-Jawa Barat yang hadir. Baru na huhormati hami ketua-ketua horong se-Bandung Raya. Jadi, ndang pola hudokkon hami sada-sada, alai nga dapot rohamu ra i. Holong ni rohangki. Las situtu rohanami. Hami songon penasehat, isi dipaboa tu hami, dipaboa panitia, boha do amang pandapot ni amang, amang penasehat khusus Situmorang Tuan Suhut ni Huta. Sarsingot siundongonta di pestanta on, ninna nasida. Direncana hami, undongonta do angka keluarga besar ni Situmorang se-Bandung Raya. I ma na hupanggaris nangkin. Isi didok nasida songon i, pintor las do rohangku menanggapi sungkun-sungkun nasida i. Betul-betul ma halak on panitia na benar-benar mempersiapkan sedemikian rupa. Jadi, mauliate di haroromuna tu hamu angka dahahang dohot angka anggi doli na menghadiri pesta bona taon sekaligus pelantikan ni pengurus Situmorang Tuan Suhut ni Huta DPC. On dope hupake hami pengertian DPC, alai hera dos ma ra i songon horong molo di hita na seni. Jala ndang adong dope boto hami sebetulna untuk tingkat DPC naung terbentuk, nah, dison dope. Mudah-mudahan ma on molo tu angka na mangihut boi terbentuk. Alai ndang pola menyalahi hira i sian punguanta na balga i. Alana hita na marhahamaranggi pe hubege nunga dipatupa nang tingkat DPC. Holan hami na ra na so mambaen. Jadi mauliate ma di harohamuna amang inang, pasti sian rohana. Tu hamu pengurus naung terpilih nangkin, nunga hulantik hami. Mauliate di hamu khusus ketua. Ala konsep on betul-betul do dibuat nasida tu hami songon penasehat. Hasil ni evaluasi selama beberapa tahun yang lalu. Ise do nasida na boi bekerja benar-benar setulus hati tanpa menghitung-hitung untung rugi, dohot baik tenaga maupun sibaenon. Jadi sangat luar biasa do au tu ketua nami on na baru terpilih on. Pangidoan nasida nian, unang ma, marganti ma amang penasehat, inna do tu hami. Dengan pertimbangan, ala tong nasida mangula, huboto hami sekretaris di DPW PSSAB Jawa Barat. Memang beban pekerjaan semakin bertambah. Alai aha ma hudok, molo pandok ni natuatua ninna, ida-idana butong ninna, jora-jorana male. Jadi ndang pola na ora mandok. Pada umumna do anggo nion tu ketua nami na baru on sangat positif, khusus ma jo sian hami si nomor tolu tentang songon dia berbuat di mana manang na niula di mana selama periode na bersangkutan. Jadi, huondol do songon penasehat, ba na uli amang penasehat, molo ingkon au dope ketua muse 5 tahun kemudian ke depan di mana. I do, ingkon ho do. Sambil berjalan on, pasti do akan muncul untuk ketua-ketua untuk pengganti selanjutnya. I ma hubaen songon pendapat sian au, jala sangat diterima di mana. Kebetulan nga berkurang beban di mana karejo sian pemerintahan, mungkin full nama on bekerja untuk mengabdi di marganta Situmorang Sipitu Ama, baik di Sipitu Ama maupun di khusus horong nami Suhut ni Huta. Jadi sahali nai ndang pola ganjang be dohononku tu hamu angka pengurus nami naung terpilih jadi pengurus di punguanta, khususna Situmorang Suhut ni Huta se-Bandung Raya. Mangula ma hamu dohot denggan, songon hatangku sinangkinan i di pelantikan, tidak pandang bulu, tidak milih-milih, tapi bekerja sesuai dengan apa yang dikehendaki Tuhan. Alani bagian ni pelayanan on sian sudut paragamaonta pe, tanpa hitung-hitungan tenaga, biaya, tu angka na jolo on rupani, haroro rohanami singkop baenonmuna. Jadi songon i ma hata saotik sian au. Alai adong sahali nai, sambil berjalan punguanta on urusonmuna, ingkon do hamuna bekerja mangaririt. Ulangi hatangkon, mangaririt. Ala godang do generasi ke depan na lahir di Jawa Barat on, dia potensial, tapi karena tidak diajak, dia tidak mengerti. Sada contoh, di hami ma, boi do ra diboto imana i ketua i, tolu baoa sada boru. Menurut pandang imana, sangat potensial untuk diajak berbuat baik, berbuat di punguan baik Sipitu Ama maupun horong. I ma sudut pandang ibana. Alai, ala memang angka na lahir di Jawa Barat do, manang di Karo parserahan on. Kadang-kadang yang bersangkutan minder. Sebaiknya diajak, dibeta-beta lah, kalau bahasa Batakna dibeta-beta. Cepat atau lambat mereka juga akan terbentuk. Songon i do hita rata-rata na di pangarantoan. Jadi sahali nai